Paris ydy hi'n enw i. Ar ôl ymddeol, o'n i'n meddwl byddwn ni'n hoffi cael rhandir. Mae'n garddi braidd yn fach. Dwi wedi ymddeol ers 5 mlynedd a hanner, ac felly mae'r rhandir gynnau ers rhyw 4, dwi'n meddwl, ac dwi wedi mwynhau bob munud bod hi'n waith caled. Sdim byd tebyg i dyfu bwyd eich hunan, a sdim byd tebyg i'r blas chwaith. Dwi wedi cael cnydau arbennig o fefus, ac heb dalu am un planhigyn, achos maen nhw gyd wedi gwasgaru o drws nesaf, bob un ohonyn nhw. Dwi am dorri y dail, achos mae yna rhai dail melyn yma, neu dail gyda smotiau bach arnyn nhw, a dwi ddim eisiau cadw'r haint yna, felly byddai'n tynnu y dail melyn. Dwi ddim wedi rhoi gwellt i lawr o'r blaen, ond llynedd mi oedd hi'n wlyb iawn, felly dwi'n mynd i drio eleni i gadw'r mefus oddi ar y ddeiar rhag ofn bydd hi'n bwrw pan fyddan nhw'n ffrwytho. A gobeithio bydd yn dal y mefus i fyny. Dyma'r job olaf a deud y gwir. Pigo, dwi'n trio gadael nes bod fi'n ei dola, deud y gwir, mwyn cael dail mor ffres ac sydd bosibl. Felly dyma y job olaf cyn mynd adre.